Bermula dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Segala puji-pujian dan syukur hanyalah untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pencipta sekalian alam. Salawat serta salam kita mohon kepada Allah agar sentiasa dilimpahkan dan dicurahkan ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga ke atas ahli keluarganya, para sahabatnya, dan sesiapa sahaja yang mengikuti petunjuknya hinggalah hari kebangkitan nanti. Hadirin hadirat, ucapan terima kasih kepada pihak pengurusan masjid yang mulia ini, terutamanya pada saudara saya Akhuna wa Ahmadi yang telah dengan izin Allah berusaha untuk membawa saya menyambung hubungan kasih sayang sesama Muslim. Semoga usaha beliau ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai amal saleh dan mendapat pahala pada sisinya yang akan memberi manfaat ke atasnya pada hari yang di mana pada hari itu harta dan anak-anak tidak memberi faedah sedikit pun pada seseorang, melainkan orang-orang yang menghadap Allah dengan hati yang bersih. Hadirin hadirat rahimakumullah, dalam masa lebih kurang 40 menit saya tidak ada topik tertentu untuk kita bincangkan, melainkan hanya sekedar untuk membincangkan perkara yang jika sekiranya baik dan manfaat bolehlah kita renungkan bersama dalam rangka membuat penilaian terhadap diri kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat, sebagai orang yang beriman, tentu kita telah beriman dan mengetahui bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah pencipta kita, dan Allah menciptakan kita dengan matlamat yang sangat mulia, dengan matlamat yang tertentu. Apakah tujuan hidup kita? Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan dalam banyak ayat dalam Al-Quran Al-Karim, antara yang dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-21. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nas wa'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Terjemahan ayat, wahai sekalian manusia, ibadatilah Rabb yang telah menciptakanmu dan juga yang telah menciptakan orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Dari firman Allah yang mulia ini, antara kesimpulannya bahawa Allah adalah pencipta kita. Kedua, untuk apa kita diciptakan? Dalam surah Al-Dhariyat, surah 51, ayat yang ke-56. Surah Al-Dhariyat, surah 51, ayat 56. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Terjemahan makna ayat,
Dan tidaklah aku yang Allah menciptakan jin dan manusia melainkan agar supaya mereka menyembahku, agar supaya mereka beribadah kepada-Ku. Jadi dari ayat yang mulia ini Allah memberitahukan bahwa tujuan kita diciptakan oleh Allah ialah bi'ibadatihi wahdahu la syarika lah, untuk menyembahnya, untuk mentaati. Bagi merealisasikan tujuan itu, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam dua ayat surah Al-Quran, yaitu surah Taha surah 20 ayat 123 dan surah Al-Baqarah ayat yang ke-34. Dalam surah Taha surah 20 123 di tengah-tengah ayat tersebut Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, fa imma ya'tiyannakum minni huda faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Sementara dalam surah Al-Baqarah ayat 34, fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Pada kedua ayat yang mulia ini Allah menginformasikan kepada kita setelah Allah menciptakan Adam lalu mengusir Adam dari jannah, dari syurga, dikeluarkan dari syurga dan diletakkan atau ditempatkan di atas muka bumi ini. Lalu Allah berfirman di dua ayat, Allah berjanji bahawa Allah tidak akan membiarkan manusia ini tanpa petunjuk, tanpa pedoman hidup. Maka Allah berjanji melalui firman-Nya yang mulia tadi, fa imma ya'tiyannakum minni hudan, maka apabila nanti datang kepadamu petunjuk daripada-Ku, faman ittaba'a hudaya, maka sesiapa yang mengikuti petunjuk-Ku, fala yadhillu wala yashqa, aku jamin dia tidak akan sesat dan tidak akan celaka. Ini jaminan dari Allah. Dan dalam surah Al-Baqarah 34, barang siapa yang mengikuti petunjuk-Ku, maka niscaya tidak ada ketakutan padanya, tidak ada kebimbangan dan tidak ada pula ikut cinta. Hadirin hadirat Allah, apa makna hudan, petunjuk dalam ayat? Ahli ilmu mereka mengatakan, boleh dilihat nanti misalnya dalam tafsir Al-Quran Al-Azim baik kafir. Ahli ilmu mengatakan yang dimaksud dengan hudan ada dua bentuk. Petunjuk Allah maksudnya yang pertama ialah irsalul rusul, kedua inzalul kutub. Allah mengutus pada tiap-tiap umat seorang rasul. Kedua, bagi tiap-tiap rasul dibekalkan Allah sebuah kitab suci. Jadi itu yang maksud dengan hudan pada kedua ayat tadi. Tiap-tiap ada kelompok umat manusia, dan apabila mereka menyeleweng dari manhaj yang benar, apabila mereka menyembah Tuhan-Tuhan selain daripada Allah, maka Allah Subhanahu wa taala mengutus atas mereka seorang rasul. Jadi tujuan Allah menciptakan manusia untuk beribadah kepada-Nya. Bagaimana cara kita beribadah kepada Allah? Allah mengutus
dalam surah 35 ayat 24, surah Fatir ayat 24. Kalau Ta'ala bismillahirrahmanirrahim di tengah-tengah ayat tersebut, wa ma min ummatin illa khala fiha nadhir. Surah Fatir surah 35 ayat 24. Dan tidak ada satu pun umat manusia melainkan telah diutus ke atas mereka seorang pemberi peringatan, maksudnya seorang rasul. Sudah satu umat kepada umat berikutnya hingga dan umat akhir zaman ada bagi tiap-tiap umat seorang rasul. Dan kedua, bagi tiap-tiap rasul Allah batalkan sebuah kitab suci. Allah menginformasikan tentang poin ini dalam surah 57 ayat 25, surah Al-Hadid ayat 25. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad arsalna rusulana bil bayyinat. Sungguh kami telah utus rasul-rasul kami dengan membawa keterangan-keterangan yang nyata dan jelas. Wa anzalna ma'ahumul kitab, dan kami turunkan bersama tiap-tiap rasul sebuah kitab suci. Jadi seorang rasul diutus pada tiap-tiap umat, surah 35-24. Bagi tiap-tiap rasul dibacakan sebuah kitab suci, surah 57 ayat 25. Itu yang dimaksud dengan bulan. Bagi kita sebagai umat akhir zaman, tentu saja yang dimaksud Rasulullah itu ialah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, dan kitabnya Al-Quran. Kedua-dua yang Allah turunkan ini sebagai petunjuk bagi umat manusia dan bagi orang mukmin yang secara khusus. Allah mengutus Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada asalnya ke atas bangsa Arab, kaum Quraisy. Dalam surah Al-Jum'ah ayat 62, surah Al-Jum'ah surah 62 ayat yang kedua, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Dialah Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah mengutus ke atas orang Arab, bangsa yang ummiyin, tidak tahu membaca, tidak tahu menulis, seorang rasul dari kalangan mereka, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan keduanya, rasul yang terakhir ini diutus dan membawa misi Allah untuk seluruh manusia. Dalam surah 21 ayat yang 107 dan surah Sabah ayat yang ke-28 boleh dirujuk. Wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nas basyiran wa nadhira. Di dalam surah Sabah. Dalam surah Al-Anbiya 107, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam satu-satunya rasul Allah yang diutus kepada seluruh manusia, tidak hanya manusia. Lalu lebih khusus lagi nikmat yang besar ini, nikmat Allah yang besar ini berupa kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kitab suci Al-Quran secara khusus. Ia menjadi nikmat yang besar yang dianugerahkan oleh ke atas orang-orang yang
Sudah di surah Ali Imran 164. Ali Imran 164. Allah berfirman bismillahirrahmanirrahim. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Semua Allah telah menganugerahkan karunia dan nikmat yang besar ke atas orang-orang mukminin, ke atas orang yang beriman. Apa nikmat besar itu? Yaitu ketika Allah mengutus ke atas mereka seorang Rasul dari kalangan mereka sendiri. Dan Muhammad adalah manusia seperti kita. Dalam surah Al-Kahf ayat 110 Allah berfirman, "Qul innama ana basyarun mithlukum." Al-Kahf 110. Katakan, wahai Muhammad, sesungguhnya aku ini hanyalah seorang manusia seperti kamu. Maka Allah dalam surah 3 164 menyatakan Rasul itu min anfusihim, dari golongan mereka, manusia biasa yang mendapat wahyu. Dan ayat berikutnya sampai dengan surah 62 dari ayat yang kedua, yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Baik, itu Rasul. Kemudian petunjuk Allah yang kedua berupa Kitabullah Al-Quranul Karim. Bersama seorang Rasul dibekalikan sebuah kitab. Rasul yang terakhir Muhammad SAW dibekalikan Allah kitab Al-Quran. Inilah dia mudah-mudahan. Inilah petunjuk dari Allah menyatakan dalam Al-Baqarah 185, surah Al-Baqarah ayat 185. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan. Untuk siapa? Hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan ialah bulan yang di dalamnya Allah menurunkan Al-Quran. Untuk apa Allah turunkan? Sebagai hudan, pedoman, petunjuk hidup. Bagi siapa? Bagi seluruh manusia. Hudan linnas. Maka di dalam Al-Quran mengatakan akan dapat firman Allah yang di hari kejutan untuk seluruh manusia. Umpamanya, ya ayyuhan nas, ya ayyuhan insan, ya bani Adam, ya ahlal kitab, ya ayyuhalladzina amanu. Itu seruan Allah yang disuruh Allah adalah insan, manusia. Maka Al-Quran Al-Karim adalah kitab Allah untuk seluruh manusia secara umum. Di dalam Al-Quran ada hudan, ada petunjuk, ada pedoman hidup, ada penjelasan dari Allah tentang hidup dan kehidupan, tentang segala sesuatu yang berhubungan dengan kehidupan manusia. Tidak ada satu pun urusan hidup manusia melainkan adalah ada penjelasan dan tekanannya di dalam Al-Quran. Allah menyebutkan surah 16 ayat 89, surah An-Nahl ayat 89. Al-Quran itu diturunkan oleh Allah sebagai apa? Tibyanan likulli syai'. Surah 16 An-Nahl ayat 89. Al-Quran itu ditemukan sebagai penjelasan bagi menjelaskan segala sesuatu. Baik. Apabila Al-Quran dibacakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, tentu ada yang beriman dan ada yang mengingkari. Maka pada surah Al-Baqarah ayat yang kedua, Allah berfirman bahwa Al-Quran itu akan hanya menjadi petunjuk dan Al-Quran itu akan dijadikan pedoman hidup
Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raib fihi apa? Fihi apa? Hudan. Untuk siapa? Lil muttaqin. Hanya orang yang bertakwa saja, hanya orang yang beriman saja yang hidupnya akan berpandukan. Orang-orang yang beriman tidak punya panduan hidup kecuali hanya kitab Allah dan penjelasan Al-Quran yang diterangkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Saudara-saudara yang dirahmati Allah, sampai disebutkan oleh orang berasal dari Al-Quran itu, bagaimana kita akan mengikuti pedoman Al-Quran? Bagaimana ada serta bagaimana hidup ini akan berpedomankan dengan Al-Quran? Ya tentu saja kita mesti berinteraksi dengan Al-Quran. Mudah-mudahan kita tidak termasuk salah seorang umat Muhammad SAW yang akan dilaporkan Rasul kepada Allah di akhirat nanti karena sikap mereka terhadap Al-Quran ini. Di antara fenomena akhir zaman kita hari ini ialah fenomena hajrul Quran, meninggalkan Al-Quran dalam kehidupan sehari-hari. Ini realiti worldwide, bukan hanya di negara tertentu. Majoriti umat Islam sudah meninggalkan Al-Quran. Dalam surah Al-Furqan ayat 30, surah 25 ayat 30, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Rasul, ya Rabbi, inna qaumi ittakhadhu hadha Qur'ana mahjura. Surah 25 ayat 30. Dan Rasul sallallahu alaihi wasallam akan berkata, membuat laporan di hadapan Allah dan Allah Maha mengetahui. Wahai Tuhanku, sesungguhnya umatku telah meninggalkan Al-Quran ini. Sesungguhnya umat aku telah mengabaikan Al-Quran ini. Na'udzubillah, kita berlindung kepada Allah daripada termasuk salah seorang di antara Ahlul Quran, umat Islam yang akan dilaporkan sikap mereka oleh Rasulullah di hadapan Allah nanti di akhirat. Dan kalau Rasulullah membuat laporan macam itu, hanya kecelakaan yang besar menimpa mereka. Apa maksud meninggalkan Al-Quran? Pertanyaan berikutnya, apa maksud meninggalkan Al-Quran? Telah berikhtilaf para ulama rahmatullahi alaihi ajma'in dalam memberi makna hajrul Quran. Syekh Muhammad Ali As-Sabuni rahmatullahi alaihi dalam buku beliau At-Tibyan fi ulumul Quran, penjelasan dalam ilmu Al-Quran, beliau menunjukkan pandangan seorang alim di atas firman Allah tadi surah 25 ayat 30. Beliau mengatakan bahwa yang dimaksud dengan orang-orang yang meninggalkan Al-Quran itu, yang pertama, umat Islam yang punya Al-Quran tetapi tidak pernah membaca. Kita di Malaysia umat Islam ada berapa juta ya? Tapi tuan imam ada berapa juta umat Islam di Malaysia? 10 juta atau 20 juta umat Islam. Ada separuhnya, katalah 12 juta. Apakah ada fikir umat Islam yang 12 juta di Malaysia ini hari-hari membaca Al-Quran? Do you think yang baca Al-Quran more than 12 million or less than 12 million? More or less? Mesti kurang. Jangankan orang lain, diri kita. Adakah kita membaca Al-Quran saja? Katakan, jawab dengan jujur.
saya beriman terhadap Al-Quran, adakah saya membaca setiap hari? Majoritinya umat meninggalkan Al-Quran. Mereka lebih cenderung membaca yang lain daripada Al-Quran. Membaca majalah-majalah yang salihah, majalah yang terlanjur, membaca perkara-perkara yang tidak memberi faedah, hostil, habis usianya membaca benda-benda. Ingat, kita semua berhadapan dengan Allah. 24 jam Allah memberi masa kepada kita. Berapa jamkah yang Anda allocate untuk membaca Al-Quran every day? This is the first question. Please write down in your mind. Sebelum Allah bertanya, berapa lama kita baca Al-Quran setiap hari? Yang kedua, orang yang mendengar Al-Quran ialah orang yang membaca Al-Quran tetapi tidak memahami dan tidak berusaha untuk memahami. Dari 12 juta Al-Quran, 12 juta umat Islam di Malaysia yang membaca kurang dari 12 juta, katakanlah 10 juta yang konsisten membaca Al-Quran setiap hari. Dari 10 juta itu, berapa jutakah yang memahami apa yang dibaca? Do you think lebih dari 10 juta yang lebih paham, yang memahami Al-Quran, or less than 10 million? Berapa lama di antara kita baca Al-Quran tetapi fahamkah apa yang kita baca? Ada tak keinginan untuk memahaminya apa yang kita baca? Atau hanya sekedar lisan? Termasuk orang yang mendengarkan Al-Quran, membaca Al-Quran berarti tidak berusaha untuk mentadabbur Al-Quran. Akan-akan yang dirahmati Allah, Allah menurunkan Al-Quran. Tujuan Al-Quran diturunkan oleh Allah dalam surah yang ke-38 ayat 29, liyadabbaru ayatihi wa yatadhakkaru ulul albab. Surah 38 surah Shad yang ayat 29. Kitabun anzalnahu ilaika mubarak liyadabbaru ayatihi wa yatadhakkaru ulul albab. Ini sebuah kitab yang kami turunkan yang penuh keberkatan. Untuk apa ya diturunkan? Liyadabbaru ayat, agar supaya mereka memahami, agar supaya mereka meneliti, mengkaji, menghayati, berinteraksi dengan kitab ini. Yadabbaru ayat, tadabbur Al-Quran, menggali makna Al-Quran, berinteraksi dengan Al-Quran. Berapa ramai antara kita yang membaca Al-Quran sambil mentadabbur? Berapa ramai antara kita yang paham? Coba ada orang ini, Allah membuat standar untuk menilai diri kita. Adakah kita semasa baca Al-Quran itu faham atau tidak? Tadabbur atau tidak? Dalam surah Al-Anfal ayat yang kedua, Al-Anfal ayat yang kedua, Bismillahirrahmanirrahim. Innaman mu'minun alladzina idza dzukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Surah Al-Anfal ayat kedua. Sudah rujuk hingga ayat yang keempat. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu hanyalah orang-orang yang apabila disebut di hadapannya, idza dzukira, disebut saja keagungan Allah Subhanahu wa taala, kebesaran Allah Subhanahu wa taala, apa yang wajilat qulubuhum, gemetar jiwa mereka, gemetar hati mereka. Kita pernah merasakan situasi astagfirullah,
Kalau kita belum pernah merasakannya, berarti hati ini mati. Hati ini keras, hati ini sangat keras. Padahal jika Al-Quran ini Allah turunkan di atas gunung yang berbatu, yang terjal dan keras, gunung itu akan hancur. Dalam surah Al-Hasyr ayat 31 Allah berfirman, "Law anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddi'an min khashyatillah." Surah 59 Al-Hasyr ayat 21. Sekiranya Al-Quran ini kami turunkan di atas gunung-gunung yang di sekitar Makkah, gunung yang tidak ada pokok di atasnya, gunung bebatuan yang terjal. Sekiranya Al-Quran diturunkan di atas gunung itu, pasti kamu akan melihat gunung itu akan hancur, berkaca. Kenapa? Min khasyatillah, karena feel takut kepada Allah. Coba tanya hati kita apabila dibacakan Al-Quran, do we feel tremor in our heart? Wallahi, kalau terbaca Al-Quran tidak pernah gemetar jiwa ini. Kalau disebut nama Allah, hati ini tidak pernah gemetar. Nah, hati qasiyah. Faqasat qulubuhum wa aktsaruhum fasiqun. Dalam surah 57 ayat 16. Na'udzubillah. Surah Hadid ayat 16. Astagfirullahaladzim. Kemudian dalam surah Al-Qamar ayat 3, wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu, dan apabila dibacakan ayat-ayat Allah kepada mereka, bila dibaca ayat Al-Qur'an Al-Karim, maka zadatum imanan, Al-Quran itu akan menambah lagi iman mereka. Rekan-rekan, mereka Anda merasakan apabila Anda membaca Al-Quran dan dibacakan Al-Quran, Anda merasakan iman Anda terdekat. Ada rasakan? Ada hasilnya. Dalam Al-Quran dibaca lalu bertambah iman kita. Kalau ada, alhamdulillah, maknanya Anda sudah berinteraksi dengan Al-Quran, Anda sudah berteman dan mulia. Jika tidak, maka berusaha untuk tidak hanya membaca Al-Quran, tetapi memahami. Membaca Al-Quran, menghafal Al-Quran sesuatu yang sangat khair, azim, perkara yang sangat baik. Tetapi dia perlu dan mesti ditingkatkan kualitinya, yaitu dengan cara mentadabburi ayat yang dibaca, hingga setiap kali ayat itu dibaca, maka akan bertambah berat iman. Demikian Rasulullah SAW. Ini manhaj Nabawi. Tadabbur Al-Quran yang manhaj Nabawi. Tadabbur Al-Quran yang sikap dan manhaj para sahabat radhiyallahu anhum. Anda baca ayat sahabat. Bagaimana mereka berinteraksi? Bagaimana mereka mentadabbur Al-Quran? Jadi kalau baca Al-Quran tapi tidak memahaminya, maka termasuk orang yang meninggalkan Al-Quran. Poin berikutnya, termasuk orang yang meninggalkan Al-Quran ialah orang yang membaca Al-Quran, memahaminya, tetapi tidak mengamalkannya, tidak mengikuti arahan-arahannya, tidak menghalalkan apa yang dihalalkannya, tidak mengharamkan apa yang diharamkannya, tidak melaksanakan undang-undangnya, tidak diikuti peraturannya sama yang terkait untuk membina jati diri seorang mukmin atau keluarga muslimah atau masyarakat muslim. Kita mendapati diri kita jauh sekali dengan Allah. Semoga Allah mengampuni. Adakah dari aktiviti kita sudah Qur'an? Ketika kita bercakap pada surah Quran, maksudnya apa?
bercakap maksud saya Quran ini dalam surah 33 ayat 70. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Wahai orang-orang yang telah beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan sentiasa bercakap benar. Adakah kita hari-hari bercakap benar? Itu yang saya maksudkan Quran ini. Dan sebelum bercakap, fikir dulu 3 kali. Adakah kita bercakap benar atau bohong? Kadang tiap-tiap perkataan yang kita ucapkan ini direkod oleh Allah melalui 2 malaikat yang ditugaskan kepada. Satu duduk sebelah kanan, satu duduk sebelah kiri. Rujuk surah 50 ayat 17 dan 18. Surah Qaf ayat 17 dan 18. Bismillahirrahmanirrahim. Il yatalaqqal mutalaqqiyan 'anil yamin wa 'anil shimal qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun 'atid. Surah Qaf ayat 17 dan 18. Ingat ketika ada 2 malaikat yang sentiasa merekodkan apa jua yang mereka lakukan. Satu duduk sebelah kanan dan yang lain duduk sebelah kiri. Tidak satu pun perkataan yang diucapkan oleh seseorang melainkan ia dicatat direkod oleh Allah melalui 2 malaikat. Yang dimaksudkan Quran itu adalah kalau Anda bercakap, adakah percakapan itu benar atau salah? Apa kata Nabi SAW tadi dan masyhur? Sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaknya ia bercakap benar atau apa? Falyaqul khairan aw liyasmut. Hadis 45. Muttafaqun alaih. Sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaknya dia bercakap yang baik, bercakap yang benar atau diam. Perasaan pesan ramai di antara mereka lebih banyak diam daripada bercakap. Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alaihi seorang tokoh tabi'in. Apabila ditanya oleh orang ramai, kenapa kami nampak anda lebih banyak diam daripada bercakap? Beliau menjawab, saudara, kalau saya banyak diam, saya tidak pernah menyesal. Tapi kalau saya cakap, kadang-kadang saya menyesal. Sebab kadang-kadang saya bercakap apa? Tersasar. Dan perkataan seorang alim kalau salah didengar oleh orang lain lalu disebarkan, susah nak melakukan. Kata orang alim, insilahul lisanil alim asyaddu min insilahil rijal. Tersalahnya ucapan seorang alim, terkeselirnya lidah seorang alim lebih bahaya, lebih teruk daripada kaki yang terkeselir. Kalau kita jalan, kaki kita terkeselir bengkak, berapa lama? Seminggu, sebulan. Tapi perkataan seorang alim lebih dahsyat daripada itu. Maka orang-orang alim lebih banyak diam daripada bercakap. Dan kalau bercakap qawlan sadida, qawlan layyina, qawlan karima, qawlan baligha, qawlan ma'rufa. Al-Quran mengajar kita cara bercakap dalam 5 ayat ini. Adakah kita setiap hari kalau bercakap ingat pada Al-Quran? Ingat pada malaikat yang ada di kanan di kiri? Atau asal cakap? Orang tua kita pernah mengatakan kalau bercakap dia berapi. Betul? Anda dengar tadi? Kata orang tua kita kalau perahu kerajaan boleh apa? Boleh gos tangga, boleh ditarik balik sampai boleh ditarik balik. Tapi kalau kata kerajaan apa kesannya? Buruk. Orang tua kita dahulu sangat Quran yang Islam.
dia memahami, mentadaburi, mengamalkannya, tetapi tidak mengajar dan menyebarkan kepada orang lain. Rasulullah SAW dalam sebuah hadis, sebaik-baik kamu ialah orang yang mempelajari Al-Quran dan mengajarkannya kepada orang lain. Khairukum man ta'allama Al-Quran wa 'allama. Dan Nabi SAW juga menyatakan dalam sebuah hadis sahih, balighu 'anni walau ayah. Sampaikan dari kamu apa yang kamu tahu daripada ajaran aku, walaupun kamu hanya tahu satu ayat. Sudahkah Anda menyampaikan kepada orang lain? Allah berfirman dalam surah Al-Imran ayat 4, "Wa takum minkum ummatun yad'una ila al-khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun." Sudah kita melaksanakan ayat itu. Al-Imran ayat 4. Surah 16 ayat 125, "Ud'u ila sabili rabbik." Serulah manusia ke jalan Allah. Sudah kita melaksanakan. Rekan-rekan yang berada, semoga Allah memberi taufik kepada kita untuk kita berinteraksi dengan Al-Quran dengan cara membacanya, mentadaburi, mengikuti ajaran-ajarannya, melaksanakannya dan mengajarkannya kepada orang lain. Belum terlambat. Mudah-mudahan Allah memberikan kekuatan, kemampuan, kesungguhan kepada kita untuk berinteraksi dengan Al-Quran dan Sunnah hingga kita akan berada di jalan yang benar dan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hingga nanti akan berhadapan dengan Allah membawa qalbun salim. Tidak ada yang memberi manfaat kepada kita melainkan amalan-amalan saleh yang kita lakukan yang selain dengan roh Al-Quran dan mengikuti sunnah Nabi kita Muhammad SAW. Hadirin hadirat yang masih habis itu 8:12 waktu Isya, dan di sini saya yang boleh saya kongsi bersama. Kalau banyak poin-poin yang ingin saya kongsi, tapi mungkin insyaAllah dalam masa akan datang. Lebih kurang yang saya minta maaf. Waktu kau lihat bersama dan kita akhiri majlis ini.